wieczór, tak? No to dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że Państwo jesteście tutaj dzisiaj. Jest niedzielny wieczór, już ustaliliśmy, że wieczór. Jest masa innych rzeczy, które można by było dzisiaj robić. Państwo zdecydowali się słuchać jazzu na fortepianie, instrumentalnie. Bardzo jest mi z tego powodu miło i dołożę wszelkich starań, żeby nikt stąd z Państwa nie wyszedł ze słowami: widzisz, mówiłem Ci, trzeba było iść do kina. Więc mam nadzieję, że to będzie bardzo miły wieczór dla Państwa, dla mnie z pewnością będzie, bo jest to szczególne miejsce dla mnie i zawsze jest to ogromna radość móc wystąpić w swoim rodzimym Wejherowie. Chciałbym się przywitać z Państwem utworem o tytule All Aboard, czyli Wszyscy na pokład. Zapraszam serdecznie na pokład tej dzisiejszej muzycznej przygody.